Һаумыһығыҙ, эфирда яңлыҡтар. Студияла Лилия Әҙелбаева. Интернет селтәрен даими күҙәтеп барыусыларға мәғлүм, халык яңы йылды олы ҡәнәғәтһеҙлек менән башланы. Сөнки фатир түләүҙәре атап әйткәндә йылылыҡ өсөн хаҡ артты. Хөкүмәттең оператив кәңәшмәһендә Ради Хабиров йылылыҡ өсөн түләнгән аҡсаны әгәр үҙ нигеҙле ҡаралмаған икән ҡайтарырға һәм аҙна-аҙағына тиклем әлеге хәлде ныҡлы тикшерергә ҡушты. Хөкүмәттең вице-премьерына Торлаҡ коммуналь хужалығы министрлығы башлығы Борис Беляевҡа кешеләр менән һөйләшеү эше йөкмәтелде. Башинформ мәғлүмәт агентлығы хәбәр итеүенсә, республика халҡы баш РТС-тан декабрь айы өсөн килгән йылытыу иҫәп-хисап ҡағыҙҙарына ризаһыҙлыҡ белдерә. Төрлө баһамалар буйынса йылылыҡ өсөн түләүҙәр сағыштырмаса 30-70%-ҡа артҡан. Республика башлығы ҡушыуы буйынса төҙөлгән эшсе төркөмгә тиҙ арала хәлде асыҡлау һәм сумманың дөрөҫлөгөн тикшереү бурысы ҡуйылды. Халыҡҡа нигеҙһеҙ түләүҙәр күрһәтелгән осраҡта асыҡларға һәм ошо аҡсаны кире ҡайтарырға. Беҙҙә ундай тәжрибә бар. Әгәр кемгәлер сумма яңылыш иҫәпләнгән икән, аҡса кире ҡайтарылырға тейеш. Йәиһә йортта йәшәүселәр был аҡсаны түләмәгән булһа, түләү ҡағыҙҙарын төҙәтеп ебәрегеҙ, тип белдерҙе Ради Хабиров дүшәмбе хөкүмәттәге оператив кәңәшмәлә. Килеп тыуған хәлдең ысын картинаһын күрһәтһәгеҙ, баш РТС менән һөйләштем. Был шундай ҙа ҙур ҡатмарлы проблема. Уға асыҡлыҡ индерергә кәрәк, тип өҫтәне башлыҡ. Сибай ҡалаһында ла был тәңгәлдә аңлашылмаусанлыҡтар бар. Күп ҡартлы йорттарҙа йәшәүселәр йылылыҡ өсөн артыҡ түләүҙәренә зарлана. Байрас Байбулов, Гөлдәр Ҡадаева, Радмир Иҫәнғолов, яңлыҡтар өсөн. Яңы йыл алдынан Сибай ҡалаһында ата-әсә ҡарауынан мәхрүм ҡалғандарға бер бүлмәле фатирҙар бирелде. Етемдәргә торлаҡ асҡыстарын Сибай ҡалаһы хикмәте башлығы Рөстәм Әхмәткәрим улы Авзалов тапшырҙы. Республикала граждандарды торлаҡ менән тәьмин итеүгә ҙур иғтибар бирелә. Етем балалар республика программа сектәрендә 2020 йылда Сибай ҡалаһы ҡала округында федераль һәм республика бюджетынан 16 миллион һумдан ашыу аҡса бүленгән. Был аҡса етем балаларға яңы һалынған йорттар төҙөлөшөнә өлөшләтә килем индереүгә йүнәлтелгән. Һеҙгә тормош башлап китеү өсөн был торлаҡ етә. Артабан уны киңәйтеү, ҙурайтыу өсөн тырышығыҙ. Бөтәгеҙ дә ғаиләле булып, балалар бағып, матур итеп донъя көтөгөҙ. Яңы йылды яңы фатирҙа ҡаршылау үҙе ҡыуаныс. Былтыр ноябрҙә ата-әсә ҡарауынан мәхрүм ҡалған 9 бала ошо программаға ярашлы торлаҡлы булһа, декабрь аҙағында уларға тағы 8 кеше өҫтәлде. Дөйөм алғанда уҙған йылда 17 етем фатирлы булған. Әлеге көндә Силәбе өлкәһенең Ҡыҙыл ҡасабаһында казактар әҙерләү уҡыу йортонда белем алам. Ниһайәт, үҙ торлағым булыуға бик шатмын. Ҡала хакимиәте етәкселегенә, опека һәм попечительство бүлегенә ҙур рәхмәт. Асҡыс алыусыларҙың барыһы ла ҡалабыҙҙың дөйөм белем биреү мәктәптәрен тамамлаған. Күптәре урта махсус юғары уҡыу йорттарында һөнәр үҙләштергән. Араларында әле лә уҡып йөрөүселәр бар. Егеттәр ватаны алдындағы бурыстарын үтәп, әрме сафын үтеп ҡайтҡан. Хатта бер нисә ҡыҙ берәр икешәр балаға әсәй булырға ла өлгөргән. Ҡыҙҙар егеттәр өсөн уларҙы опекаға алған туғандары ла ифрат ҡыуанды. Яҙмыш уларҙы бик иртә ата-әсәй наҙынан мәхрүм иткәнгә күрә, дәүләт ярҙамынан ташламауы яҡшы. Ошо ярҙам уларға артабан йәшәүгә көс бирһен. Гөлдәр Ҡадаева, Виктор Краснов, Руслан Көмөшҡолов, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһы халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгенең Мираколица ансамбле яңы йыл алдынан Мәскәү ҡалаһына барып, хәйерле иртә һәм мөғжизәләр яланы тапшырыуҙарында төшөп ҡайтты. Шәп йырсыларҙың баш ҡалаға сәйәхәте тураһында киләһе яҙмабыҙ. Хәйерле иртә тапшырыуына ҡатын-ҡыҙҙар осраҡлығына барып эләкһә, мөғжизәләр яланы тапшырыуына иһә улар махсус саҡырыу буйынса барған. Элек ансамблдә йырлап киткән Александра Алыева Урал аръягында бик шәп Мираколица ансамбле булыу тураһында тапшырыуҙың сайтына яҙып ебәргән. Улар үҙ нәүбәтендә рус халыҡ йырҙарын башҡарыусы үҙенсәлекле ижади коллектив менән ныҡлы ҡыҙыҡһыналар һәм баш ҡалаға саҡыралар. Беҙҙең Мәскәү ҡалаһында алған тәьҫораттарыбыҙҙы, әлбиттә, һүҙ менән генә аңлатып китерлек түгел инде. Баш ҡала беҙҙе бик йылы ҡаршы алды. Мираколица ансамбле өсөн 2020 йыл уңышлы йыл булған. Ойоштырылыуҙарына 5 йыллығын билдәләгәндәр. Әйткәндәй, ансамблде булдырыуға үҙәктең элекке хеҙмәткәре Гөлсиә Дәүләтшина күп тырышлыҡ һалған. Хәҙерге көндә ҡалабыҙҙа уҙғарылған бер генә мәҙәни сарала улар ҡатнашлығынан тыш үтмәй. Күңелле яңырауыҡлы рус халыҡ йырҙарын оҫта башҡарыусы ансамблдә осраҡлы кешеләр юҡ. Репертуарҙары бай, хатта башҡортса йырҙар да йырлайҙар. Сибай телерадио тапшырыуҙар студияһы яңы йылға бағышлап төшөргән музыкаль фильмда башҡарған Ҡыш бабай йырын Мәскәүҙә лә йырлап ишеттергәндәр. Беҙ үҙебеҙҙе, беҙҙең ошо сәйәхәтебеҙ
тап яңы ел вакытына тура килү менен бик отошлуу булду дип әйтергә була. Чөнки без башкаларда шундай матур, шундай зауклы итеп биделгән вакытында карарга тура килде безгә. 4нче көндә безнең мөгъҗизаләр яланында катнашырга форсат сыкты. Әйтәләр бит инде балалар гына түгел, өлкәннәр дә яңа елда ниндәйдер бер мөгъҗиза көтәбез дип. Һәм безгә ошо мөгъҗизәне Александра Алыева бүләк итте. Без уга шул тиклем зур рәхмәтлебез. Без әкият илендә булдык. Без яңа ел мөгъҗизәһен алдык. Безгә ул зур бүләк булды. Кунакта зур калала яхшы булды, ә өйдә тагы яхшырак ди ансамбль йырсылары. Баш каланың ыгы-зыгылы, заманса тормышы үзләренә яхшылыр. Без иһә шул арала Башкортстаныбызды, туган Сибайбызды хагынып кайттык диюлар. Исегезгә төшерәбез. Сибай калаһының Мираколица ансамбле катнашлыгындагы мөгъҗизәләр яланы тапшыруын февраль айы башында карай алаһыгыз. Гөлдәр Кадаева, Байрас Байбулов, Радмир Исәнгулов, яңалыктар өчен. Ошуның менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Исән һау булыгыз.